Laso ho, chokche ke. Nangli. Ibu bangke. Lahelo, kosta. Konat alangli chiklo chisop, nangli chisoppi. Kopi athe lo nangli switch off nangji. Nangli PA Bijoy punon, Timung Sangho punon switch off. Pini neli workers atum bang hoket sese dak BJP Mondol office along kachetong. Alangtum ta amahang chingmur nangji, pini ason bak ek dui poisa workers atum do, down the line atum do. Keklemji do. Tebonsa ave. Pi apotlo pini. Nohok la dosa nangchetar non nang bonoi. Kali pulote neli ke langoi. Kopi ang nang. Pi athe lo la. MAC alang ne, ne keklem chot adim. Ne keklem chot adim. Pini pi arni people neliphan nangchenek lo. Kopilo nangchenek bang anot. Reporter atum ko-an dolo. Pabitra Rongpi pu bangke. Lahelo kosta. Konat alangli chiklo chisoppi, nangli chisoppi. Kopi athe lo nangli switch off nangji. Nangli PA Bijoy punon, Timung Sangho punon switch off. Pini neli workers atum bang hoket sese dak BJP Mondol office along kachetong. Alangtum ta amahang chingmur nangji, pini ason bak ek dui poisa workers atum do, down the line atum do. Keklemji do. Tebonsa ave. Pi apotlo pini. Nohok la dosa nangchetar non nang bonoi. Kali pulote neli ke langoi. Kopi ang nang jail si nangthap thekji bo neliphan. Pulote rat atum ke sir kardom. Pini ason bak 10-20 toka nangpitha kuai cholangpo. Neli pina gamosa ipon lok si neli vote jok ponpo mante. Nanglitum neli ke ahok nangthan dalo. Ijat alam tu. MAC pirthe kethenei ke ijat helo. Tate neli ijat chepabosai aphan ke gamosa ipon lok si neli vote jok ponpo ma. Kali mati don atum. Ahokpet nanglitum media atum aphan kadokave aphan kardom pilo. Kedamtang ningkan throksi alangli MAC chobomlo. Tebon sitame pini arni sitame Taro Sangho nangli pini boidet ma, pini sungdet ma, keso ma, alam ave neli keso. Chiklo jon sirkep kepangji ahut tame alangli pai sinat hi plak dak ta ave. Choro nangji do Doctor Numal Momin alangli abangke 1,76,000 alangli neliphan nangraplo. Non anta neli bed rest, 2 years neli bed rest. Sitame pini abangke pinam neli vote jok pon nangji pusi ake-ong kali 500-600 poisa neliphan neli pocket along nangthap thep ponte neli ijat ta basipo. Tate nangtum matha non. Neliphan ason kamatha ajoine si pini neli arat BJP khai-olo. Tebon sitame neliphan anta alangli nangchinine apo, apo aphan chinine MAC pulote kopisi kedolang, pirthe along ke thangta avelo. Accha, ke nangli MAC Pabitra Rongpi aphan ko-an apor pensi kanghonglo nangli? Neli baji sirkep pensi neli honglo ladak. Non, non ko-an baji pulo? Si, baji hini par-etlo non. Accha, nangli MAC aphan kopilo so message pi kangtung ke? MAC alangli kechokche do-an sitame rat along diya chohang nangji. Pini workers atum bang hokep sose, a workers atum dak kanghong. Pini ason bak alanglitum workers atum aphan ning patheji aphan, ning pangsamji aphan alangtum kachonghong do. Tebon sitame alangli abangke, alangli team atum pen pensi switch off. Kedamtang WhatsApp group along sitame neliphan ningkan kethom an bak lo neliphan nang remove. Kopi ajoine lo ne, neli ticket hang-onde, ticket nanghang-onde na pu ajoine si alangli abangke kopilo WhatsApp group pen ta nang remove detlo. Pini arni ta neli neli mondol along bes five group ave. Non neli founder, tebon seme neli district committee along executive member. Nangli men chethai ma? Neli men Jeconias Taro. Neli district executive along member chobom. Tebon seme alangli misbehave. Till nonpu anta neliphan phone anta nang receive se. Ase bangke neli ning duk chepaklanglo. Kadokave workers atum aphanta neli thanlo. Lake ning dukpik alamlo. Alangli neli call lo si alangli call back me. Tebon si pini arni ta alangli call back ave. Kopine neli alangliphan kechokche do pulote alangli nangchethan me. Ba alangli ason son ke vangsi neli han nanghumri vek nangji. Nangli kopine kesung keboi do ma, neliphan nangthan nangji, nangarju nangji pulo. Tebon si pini arni an sitame kedamtang rally ahut sitame neliphan nangki ke. Marjong Club along neli Kolendra Dolokupu aphan chetong anji pu ta alangli neliphan nangki ke. Tebon si Deputy Speaker Doctor Numal Momin ke neliphan respect nangpi lapen nangki pame. Lasi don atum, neli pi apotsi neli ning thi nangkok. Rat angno ke nanglitum le munthi dam pame le pen le nanglitum pene kechokche do-an sitame neliphan nangdiya tha, tebon sitame MAC kechokche abangke nanglitum isi pen isi nanglitum munthi pame le nanglitum jong. Oh. Lahelo, kardom. Pobitro Rongpi is no more. Avelo pini abangke. Pini workers atum langoi. Nangtum paklang tha. Kanghong. Ko-an lone. Bang phokep throkep atum kanghong. Kopi athelo nangli switch off ra nangji? Nangli PA Bijoy Teron, Bijoy Ingti, Timung Sangho atum ta switch off etlo. Neli ke ahokpet nangthanlo. Neli angbong ke founder, mondol president lo, lapen founder lo. Election ta kethurcheng abang pule pudet tame lo. Athe neli aphrang kethur ta do Dilip Rongphar tebon si alangli ke party pen chusi damjuilo. Pen pini arni anta dothip ke neli analo. Lasi nanglitum aphan kipuji alam lahelo. Neli ning ithi nangkok ke pini rat ajoine, pini workers atum ajoine si neli ning pung nangkoklo. Neli ning duk chepaklanglo. Ilitum MAC mane neli sopo, politically lang mate neli sopo lo. Alangli keklem kechomatha chokche dari neli si pini neli ning pung lapen kang nangkok. Rat along sitame neli vang nangkok. Lahelo. Lasi nangli kopine MAC Pobitro Rongpi aphan ning kangsamse lapuson ason do ma? Neli ning kangsamse ke lahelo, alangli switch off ide nangji. Non apor. Penap ke, penap mane pedap ke ilitum vote kejokpo, tebon sitame alangli patumi neli 9 baji ajo apor pen kanghong. Penap neli mang chingmurji aphan, pini eson bak rat aphan, kove, kova sasu kejunji aphan pu chonghonglo, alangli abang non anta party office ta vangve, lapen hem ta lele. Konat tong kedo lone, nelitum ta chini, alangtum team pate, alangtum PA to anta switch off ya. Pusi neli ning duk chepaklang. Ante la office along bang an atum lo kanghong ke? Neli mo het jong lakha ateng ke bang phokep susi. Non alanglitum ke damlaplo ma, ma tangte? Akongdung atum dolang. Ta ke-ongdung atum ke damtanglo. Ala alanglitum ke nanat pen ne? Nanat a-polling pen ne? A-polling ke neli ke pu ethekthe tame Sutiana pen chenglok lapu dak te Bokterai mate Koilamati pen na ta do, Panjan pen ta do. Bilang ana. Nangli kematha te la MAC Pobitro Rongpi aphan phone kori pen leledet titi pu. Lason kopi ajoine pusi alangli lason kepinchong lo nangli matha ateng ke? Yes, neli ning kematha ta abang ke, workers atum aphan jitu piningve apor yang switch off ke. Ilitum akehai Amarsing Tisso aphan pene aning kelangno dokok tahai pusi neli munthi dam ning aklong pen. Te laso ateng pulo nangte mo komantu ne pen jongsi result ahut sitame kopine kaheno ason dokok pulote nangli hem ke. Kopi result ahut jongsi kaheno dokok pulote, Pobitro Rongpi si alangli dai che-en nangpo. Lapen isi alam sir, itum Nilip along isi labangso a BJP nangkelucheng a founder pu nangli chipulo, lasi komat ajoine lapen kopi pensi ladak labangso Nilip along BJP nangkeluchenglo, lapen komat founder komat pensi labangso a BJP ladak itum Nilip along nangkelucheng? Neli ke kechengsi ke 2004 aningkan si membership enlo, laso ahut abangke neli Congress alongsi klem-un-bom tebonsi arlo arlo ke neli BJP akam klembomlo. Lasi batai kethom apor an abangke neli Nilip Mondol president chobomlo. Tebonsi sorkar kevang jongjong, sorkar kevang pen amat neliphan abangke Mondol president nangheklolo. Pini ningkan sirkep angbong sitame Prodip Phangcho ningkan thom cholo, lapen aphi ke Bapuram Teron si president cholo. Alangli sitame switch off. Lapen isi alam lo sir, itum Nilip along BJP jitu nangkelucheng, isi alam office kebicheng ke konat adim lapen konat arong lo nangli puthekji ma, ilitum dak Nilip BJP nangkelucheng? Nilip ke along Mondol office kebi ke neli hem along amat lo, Sokhiala High School alongsi Nilip Mondol Committee bilo, lake establish lake 2007 aningkan.